Abusia me mamu nyina mo akwaba to my GH aso enie sesebrey ye demo life and color into ebra wo paso yi me subscribe button no efa ema me wo me notification bell no eso a ebre bia the new videos ebeto no onsa ebetumi akebe ye ba live so a obenya notification no ewo wo phone so eno achi na wa share videos no e de ama afoforo wo like page na enkomo e ba bedi de hu hia pa intimate so wadaroma aya na wo de adwenche no afa comment section haba ni akenka ni nyina edi amamu IGP Dampare sisi ade wono na nam eho apaso de enti nam ho apaso ne se ebra yera James Oponbo anu edi na dwuma nyina abawi eye no eye Dr. George Dampare na wampani bo ni din se wo mesi na nemu eye afi 2021 na waya IGP na tesebra ono na eguso a woya IGP no asofo ahye ne ho kom bebre ewo ekwan a wo faso edi ne dwuma Ghana fo bi so ebo na baso na abusia audio bi epia bonten efa IGP ho audio ni mu nsenka ye nyina ene se IGP ohwe se de oye ne niema ne dia na oye NDC ni mapa ni se wampanye ntu na de so dia sa breaking the 8 na MP4 airpen no ebebo mo se de Johnson abo akoko ensem no edoso pa na eba ye no trend e wa be fonten tan fidie ni so amadodo na kire mo adwen abusia nwa se bi asi e wo kaaso ne potemu Obawa ne kawa emia ne nsa ba se bra me no kasai em se adopted for kra nya mo betwa ne nsa no ato atwene asem no mu obrem se de etie no akoko esunsu mo asem ete busia prophet Bernard Esiam e wa ha ye be ko ne akoko video no ne e ko so e fa IGP ho aba ne abo ametefo etie bi mo tie wi a meto e de ama prophet na ono so a share na adwen e de afa ho ete busia ye nhwe video ne emra sisi a ye ba ye beto aso You are. That is you are in the. We call you time. We want to give somebody time. Yeah, you might be there in time. We're waiting for you. Yeah. Since we met in the summer season, we haven't met. Yes, met. Yes, true. Well, our discussing. Commander also came Asari. And now was even thinking that you were talking for different person. You know that the whole person that I know. That's old and that's good. Well, I went far. It's apparently you are not the only one. Because there's another two other people are also working. It's not no, people they don't take their time to do it. And when they do it later, they regret it. So I was asked because this is what they thought was good. So when I was century back, so if you commit such, so actually, I also told you the other time, such issue, we don't just use it for contact and based on script. Last one, I was doing that because we were on retirement. Maybe it can be possible. No, not sometimes. I'm just saying that one. But that way, since I know about sometimes, it's not sometimes. It is. And this man sitting down up there will not help our party to do it. Become a party who give IGP. Give him out.
this are still not. Now, pick every police officer you are saying out now. Including all the big men in Accra, before all go for send-off. What are they going to do? So every policeman will be dead. So how do we do our vision? How do we parent Mahomes? Media, I've been a member since long time before I even joined. You are. That is you are in the. Who call you? Come. We want to give somebody time. Yeah, you might be there in time. We'll be waiting for you. Yeah. Since we met in the Aswan season, we haven't met. Yes, not met. Yes, true. Well, our discussing Commander Osuki Asari, and now we're even thinking that you were talking for different person. Do you know that the whole person that I know, that's old and that's good. Well, I went far. But it's apparently you are not the only one, because there's another two other people are also working. And including a woman. It's not no, people, they don't take their time in doing things. And when they do it later, they regret it. So, I was asked to be very careful because this is what they thought was good. This is what I understand to be bad. So if you commit such, I also told you the other time, such issue, we don't just use it for contact, we follow this on script. Last one, I was doing that because we were born on retirement. Maybe it can be possible. About. No, not sometimes. Yeah, I'm just another one. But that way, since I know about sometimes. It's not sometimes, it is. And this man sitting down up there will not help our party to do it. Become a party who give IGP. Give him out. Look at this as still not. Now, pick every police officer you are saying out now. Including all the big men in Accra, before all go for send-off. What are they going to do? So every policeman will be dead. So how do we do our vision? How do we parent Mahomes? Media, I've been a member since long time before I even joined. You are. That is you are in the. Who call you? Come. We want to give somebody time. Yeah, you might be there in time. We'll be waiting for you. Yeah. Since we met in the Aswan season, we haven't met. Yes, not met. Yes, true. Well, our discussing Commander Osuki Asari, and now we're even thinking that you were talking for different person. I was saying the audio no and yet see Eddie Abano.
emu nsem ni nyina akye se IGP or NDC ni saa na nipa ku o mahia a omo bo nkomai omo ekire enisana dan kwa kufado entu na mfiri ade so na wode ne 2024 general election no breaking the 8 na MPP pe no enya ade a omo sabetumi aka eba dodo na akire o madwen empanyimfo ahodo kwa ekye se mampanyi we die wonye nhwemu nkosi ase pa na wona wo mo ne ewo afidie ne so no yentwe maso na enye ensena ho bi enfama afoforo eye kwa me A+ so abekasa na wo kye se egufo nim na se otu IGP ade so mprempre dia ene asembeto ne pa na ese de wo audio nim no na ye no kre se omoa wo mo enwo mo breaki 8 no na edie be kranti ena ye ka se IGP bi ye MPP no ye NDC ni oba so wa be so Ghana na MPP ni NDC ni efiri hefa dodo na akire omo adwen Mami koma Prophet Bernard Esiam akwaba na mintie wono so adwenkyere. Odi fa mo akwa. Me Josu me do. Na ko mo. Me hu de nse Bible do. Yo, ede na me ase. Odi for the abeni. Enfa IGP ayimu. Prophet Nigel Gaze be share nkom. Ena ma bu ya we se bra oba afofro no 31st night in commission na afede. Ye drew mu na kese osofo bi academy commission na che dem PP o ma ke kan mo se obubu agu ho woni papa wusu be mpa issues ni ade nyina no ennei abase MPP mpanyimfo ne police mpanyimfo bi ebo ne ho pose yentu na de so dia na wo ka fa ma menchia matinfo achirichiri ne benche ye o mo jesu na saa nyoma wi na ya na Bible say Erade asotwe eba asode maso on se Erade ensi ohene a untimi nsi ohene machi ase ena mobi so ena Erade di besi ohene na de Erade esira no o kese no edome no sabe o sori tia no a enye adwuma sawati ase enti saa nyoma na manafia se ye gba awura mu a Exodus chapter 23 verse 1 to 3 Bible say mentie atise mu hunu say woni anybody bedi nsawo so ebedi nkontompo adanse anase wodi e wagina ne say obehwe ama saa no matantan wenyoma fumwe akoso ama manfo bebre na anya saa enwuma numu enome anase enwuma numu enwuma boni ebeba won so na me na ya na Ghana ha no omama bia hu ahi ena dudu ali sande oso takrache e fa se ye papa IGP Dampare oba ye de na waye me de oba ye me de okay because o hwe ye nwan ma difo ma bebre di nkwase asam ne nsamfo ene enyoma tantan a bebre na aye ene ni December ene Erade kasa once enti na eye wo de saa ayi oh me de ya o fra asofo mpanyimfo no mu hia ise commission oma sanity eba na me adwumani sabe sa o ka so be wu a oni hutumi a enkoka ene Erade nkasa by heart Erade nkasa sa di omoka ena sei no bi etima twra be 18 enkomse onu atro to ebi mu so ya fromfo a ebi nu 100 and something adi nipa ba akufo na nyame sista sa ko Kristo nkasa sa so ti ase ebi a the whole year no akasa ba ko ebi a we na ba o kai say last year me dey year ba for this year say we are in the year of last the year of witches the year of fooling hwe January ba anti na se nyame nya bebre bia na obehye omai bi hu kom na emom e wo ha na odi afemu ba ko December ya ye listing no book ma pamphlet enye nyame asaba December ay first month of the year okay December ay first month of the year so ti ase na eya na ye nuama ya ye hu de ye ha o so ti ase enti se obi ba na December na we ye nsem kom sa o kwasi ankom se me ba me na tia wa so de mo wa so de ne ye bom pa 31st jimie esun ni ade December ay the month of worship ukwa the dark side Lucifer mo kampwa December ay the month of drinking blood before that kesie pa na ye December mo de no moja ene set tra January February March ay da mo de kumfie nipa efie bi abaye wo mutumi nsaman ewo mu bia sa January February March ene mo de kumfie nipa ene so difo ne ba be senkom ena wei ya oya den ebeti ntwo so ti ase e tomo ba ye ni se no se uhu omo a uhu di mo a one ne nante
e so ba na be se Dampare won kom se on bu mo fe na o di Awurade be hwe ye do December akoto da ye beto aba wo be hu de be happy wo Ghana so for bi ni Ghana di for bi so December ye di ani ma na se next year December o ya ye ko ya akopem December ye beto aba na odi for ye share IGP oba ye na adwuma na ho keka no aso ani oba fia be aso ani na aye adwuma kwachire unse Ghana so be ha se wudi nkwase asamudi nsamfu na obi tia etene wa wo mbu nse se nipa ne nye na unse IGP Dampare ayese police regime ne nko a o sanso ye Pentecost ni enchire papa eye adwuma na nye so no so na mokwa o prayer TV prayer army amusu bompa eternity because adwuma wo be ya wo mo be so de sia hu fam no e wo ho na honam fam no untimi etimi de wo to form spiritually dia ye betimi de wo to form physically. Okay, na ensem ye be ya o mo bopo ise ye ntu na de so ne adade wo buzu se mampanyi emre mo anase onja ne manika we ya mpasi asem eye nsamfu pepe bag haram we hwe unse Ghana ye obi otimi kasa se je kufo ye obi otimi kasa te se ye papa o mampani o ye ne be ko JJ Rollins ye was sa talented people bi ho hwe udi odim Ghana ho wo metima hire abosire muka to tarnish your image, your reputation. Say we go ma se ba de nya bi sere entimi nkofoko and to the phone se sa na aba ayesa na de na brewe unse ye ko election ye ewiema ye huhuhu na sanse mu epiepie ba na mo we audio adicha we aka we adicha we enya adwuma bi obewi no na fie da mensam ti say di obewi ni rade de my last 2 years 2024 election you be winning ntudi betumana o mi mfantu ebe ti Ghana koma ebe shock Ghanaians na obe twi enipa ni mo almost obe twi nipa ni be 20% ye to aba pa ye bobo ya obe twi nipa ni 20% mo fantu on radio on record obe twi nipa ni 20% ebe shock Ghanaians nyina odi for home so mami Abusia to my GH and I when go so a wo hwe ye dem live and colored e wo YouTube yes I streaming live e wo Afric Media Abusia ye social media handles ni nyina no wo betimi ko YouTube wo ko Facebook wo ko TikTok na ye wo so ni nyina se bra me no ka se kwa ye streaming live e wo TikTok enti ankoma ye di na wo hia IGP Dampare ni audios a e pie montin a ye ka ho asem obi won ma na onim IGP na bakosem e bra no o start ye wo ko police training niema pa waye ye kase ye kan ye nsore ha waye niema bebre enti ebra ye bo ne din 2021 ebra ye ra James Opombo anu e kono na dodo na ani age se obetumi aye adwumaden na so ni pa wo ba ye na sei wo chena sei or na sei IGP we na wotisi monte so IGP o ma ba kono o ma ye adwuma anadu de som na wonam na wo hwe se akwantufuo wona wonam krom wona wonam pap ne ade no mo te sei wo ye we nyina na no kwa video ye de chem adusuafo a wo mu ko sko mu police fa no mu so bre kam no me rapo ma shock because police no ye wonam fo ade nti na akora wo be hu police ni na besuro enu nti ema enkura bebre na bibi kura ekoso wo fi a wo ntumi pia bontin ko report because ohu uniform ko no say uniform ne be che no IGP dia bofa na chi di ne ko ni fie ene na wo fuko kasa o kwa bofa ni school ene adusuan fo ne ko kasa say police they are your friends it is a bibi ne ha mo betime dwane aba beto police for ene police for timiti si abontin Ghana ade she bi kasa say ene ma be na ye ya police for Ghana for mani nye ho na o ma kire o ma dwe nti na IGP wo ba ye no improvement aba adwuma ne de wo ye bi na dia ka we chil Ghana for ne yesu ban no enhye anya papa sa dia ka ne doso enti yese nyame ahoden se obehye ne den na dia ka kwei se dia mpanyifo cho ma de se ma mpanyimbo wura mo me gidi se ma mpanyifo be wura mo ama bibia aye kama ebusua ye to aso ye de ye nkomo no ensem okoso pa wo ba warefo a woni ni kuru na tie ne wedding ring agera ogopa bia to a ebusua emia ni sama ni se ya ye de wedding ring issue ya tia to form na nadam for talk awade ma no be sinne ye hwe ne ba bia ye ne ba bia ye hu no sa wo asem we asi wo kaso a ye nko ne ko tete nchechemu ne emra ye ba Prophet Bernard Esiam esa wo ha bi we de ye sunsun na field pa ye bedomo esu kontiere video ne emra sia Saudi kan no sa fe NS ye mami the friend Fortina
na waware na aware no owo no obi hunim de ebaye na nkawa nikunu de ware no ewo asori dem no nkawa no eyilai wa hwehwehwehwehwe ta ohu nti ba ne se obekọ eyie nti no eyie no obekọ no nkofo beba mpinifo beba asori mpinifo nyina beba nti se okọ no ohonhwe nkawa sa na wo zaga na ha se wo ware na se wo nkawa de nkofo beka ne se wo ja aware ono so enye sa na tie odi ni ku tiye pa nti na danfo eto eye nkawa we bi no odi ti le ni se ono wedding ring di ato na na danfo so wo bi wo ho na okofa e de bae sa se oton wedding hunyama eni nkawa di tintin ntinu ma eye mami Faustina enso eji nkawa no na eji nkawa no na ohye nkawa no de ko eyi be se 10 mu no okọ eyi no ebo be se 2 to 3 ni mu no be fi o be fi na oron nkawa se efan ne nguro o wa ron nkawa ita eyi eno pe mi kru ewo poso ni kru je ni se o ta ti into onko ron fa sem na efan ye ni ta ho na ebeko oye ta anko aso wo na mu wo mantemu nyina chen so ta enko de ende kosi niama usi niama ebetimi ejesu ga omu si osi niama de wo so omu ya eyi afede atu enibre omu de season ye so mbrika enka omu je de mbeti bia na enye yenti no omu ba eye ka so amada enka te na nka doctor fo wo ho mbo mode na omu ntumi yi eye nkawa no ma omu omu aye bia enye yenti mbochuma na owo hospital na omu to sa se anka onu de na wetu we onim bibia ta no owo machine sa betimi e de yin nkawa no onu so ko fa bibia ro betimi e de aba so betimi de ka eyen nkawa fi ma mi sa omu ye bia anyeyi ko si se amami efe ne sofo e ma sofo ne ebbo mpa omu ko kaswa bia omu to eye playa no keka ho ansa na mo de ma mi sa ko to ho pen asro mo yi eye nkawa no efi ma mi sa na so efi bra mo yi nkawa efi ma mi se nya ahoto efa na ahoto ma mi enye di ni sa no nwa na ehu a tete adane atankete pa e wo kaso ati na so eye mada en cha da doctor for chirete o mbetimi ahwe no nti mi ni ka se mi sada na ahuhu no mi ni ka apai amajikia na adani kuru a ya che ni se efi eye nra no ekono debia na fabia ofa nita no Embra Hospital na omoye ehwehwemu na omo ncheta ombetumi akoso atwe na enye sa ombe transfer no na afenso eye na danfo no obeton nkawa no ma no besi ene omo peneche kwan a omo hu awa no ehye ne nsa enahen kopem se yetimi eyima no Echeninza ya daba akupo ela ya daba aku no hye e daba aku na ko mu yini de edibese nansa ansa no mutumi eyi nkawa no efri ninsa aha yo na te say 3 days ena kawa no ehye ne nsa sa kopem se omu etimi eyi ede ama no na danfo no wa frɛ no samosemo hwe ne o penechi akwan hu no wa frɛ no ena wonfa anase den aminu ka se o ma frɛ ne sa ne fo ne du ni fie so onim bebe onim so otene so no o ma ko ho oni ho mu yo mankawa ne de nyamdom o motumi abompa ye etumi eyi nkawa na se nya sa ba de a na ka obi nim de beti we nya de di kan a esi wo kaswa we na tosu mienu a esi e wo kaswa na mo de ti de di kan ne po de enipa no etomu ehwe ne nkwa wa enti no o moto kawa no we hemfa nipa no oton kawa no minu ka tere die eye mami Faustina ne die oto wona danfo no otonto jewels eye nkawa komade ne hu keka ho no eno ejuma na oye ba se na danfo na ono befa ebeto ma ne mi die ebesi na esa se ye hu ni ntinu ye nim bebia onya nkawa no wo ebeto ma eye Faustina asia asemwe de emu orem obawarefo ne kawagira na wo kwakope ka wafoforo ato omukwa yie se de be ya ye hu na de waja wukunu ana ntino okope ka wa bi wonu akasa na danfo a wotonton sa niema ne ebi woni ka wa hye ne nsa kwa yie ba ya oyi ka wa ya ka wa simi ni da siniema ne be ko no siniema ka wa da so hye ne nsa ena ebusuan we se de ne nsa na ye na ahomete
na awawasem we die eye den enesi bibi tu ato ana odifo hello ni abeni o normal ke ana se bibi o oh ene normal memenim kawa bi a edi moja yewo eye miensa but ba ko abadwaman so yewo kawa edi moja yewo kawa edi moja o kwan be like enu moja o de sha wonsa epe moja okay ene yewo kawa bi nso a edura na jo a edane owo kawa ye de sha yense ye ene ahwenie ema ahwenie na aba abom kawa ne dane owo ahwenie no nso dane owo na eya na wo mo ton wo adwaman so we ane de eba almost 3 months ni oh okay kawa enye izu efe unso a eye original na ne bo no so wofom na boys ni tubu so maba wa ni tubu so na toma ne de kwa ne ehu ma yenko kawa ne de no so we nyina ifirifie okay we nyina ifirifie unse we are in the year of the witches na ekwan ya omofa so a omo nu muja no omakwan edoso na memfa se me kawa we ewo mu a bitimi efiri mensa e de to erade altar no so 3 months ebu wa 81 days ansa na masan fa se we jina o eye meme de se minim sunsun no manche no we no eye apam a eda me mabusua ene meme yire ebusua ntem enjina apam no tumi a odi meme yire fie ne owo ne part ewo kawa ne mu ewo kawa me chire ase o ewo kawa bia okay ewo kawa ne 50% maybe fee ewo mu 50% se mechi be di so ama me nyoma koyie dia ewo se me ben ade no kawa keke na wakoto asha wonsa na ehu se we ye be ma to kawa we yo ba wa afo no e no so busu na di mu chempe wo sure e na we yo ba nso am to kawa and say just like that utto se we na spiritual marriage straight oh say the rings ya bebe ya ma ye straight ye dey share sabo life straight when you to say ya when you spiritual marriage straight mama nka ka na de because e fie aware nti e na sa amane ne ba e na won say kawa na nka sa no tumi miensa e di akire from demonic camp okay Satan otoso em say the third in command in Lucifer kingdom the 7 grandmasters of Lucifer no ka ho omoye mienu na ba ho nshiro wo ye outer o poase na sa we no si ye de ma wa ofie tumi edi wachi a kopem se e na ho se enye fie bia ne ware wo enye fie bia ne ejina ware wo enye fie bia na omukọ aware ekoche ebi die ye kraman ene die abusua no so ko ya na ye waba ebi die ye pete ebi die ya chichide ebi die ye kraman ejetua na no ebi die ye jata fese jata ne kraman aba be ware ebe ye yi ene ebe mu ngamo jata be so te kraman so so po ene ye be mo ba no aback on you na won so atie si ne so akrabo ne die abusua ne so entie ye wo sese obi ba be ware a anasa me ko bless ware bi so akawa no ye wo oil bi from Israel eguerade altar ne me fa baako na me de ka no me dia wura oil ni enti mu be ware no ne mayi sa oil no mu wi a ye de be wo horo mo wansa a wo horo mo na ase in secret room mu wi a mo wedding we na mo sese wo mo nsa no ene mo mpabo ma sa ase abetera ware na ase ena sa ware no smetena mo chi akopem se be pon ye mo bi amem e wo mo makonya ho mo pon wa meni mo na ekọ ba bi amoko ebi obebusa se prophet ebe de na ye de ebeti magina because me ware me yere anasa me ware mi kunu eye ni ma bebiri me pa twa cha se ma mencha se na de ni se wo mo unse ye tweka chen bi e dade e sese ebusua bi a e connect ba wo kawa ho na connect ba kan ye de asese wase ni se ebo ase umpa wani hunu ene e connect ya to wa busua tumi no ota no e kikere ho ene enti twuma mentwe sa ene sa wo wa de beti megina de a ene ye hwe me ba to achi ase enti penfo ko bi se uko fie bi mu abusa na ye nkyerɛw enti ene ye beti megina de a ene ye hwe wo nyame a wo so won a ono ye fie ya gi ye konya ya gi ye sen a tumi edishini apamu edishini wo ba sen o maame mu nyina ntimi anware wo ba na no ya
wa ko fa be ma ba fie si enye na ye fire ye nyina wade emfa no ene ye fie ade edition ene de ba ne ne wode na wodi for aware de potia na wo munti a ye kasa obi ko ware a efie for se chenjina ache ye de na obenya wo mu enti ankofo edi anisa ware so sa unsa blessings the radio package blessings every say 27 blessings okay ewo awarem a be ma bi oba na anyo so bekom unsa beka na wo fie agina ye gina wo ho ene apam ye duade a ye dia ho no wo fie mpese bebem ene ye ma ne mamudi a efie na kraboa ebe wuruli true you ejubo so ba bi o ye backing lady o backing woman o kikangu ni kunu so mpesa ni ku ye wo ade a ye ewo urade altar ne dia djum sa honhom ene wade de pam ye pam ene bitimi kan afide so wade de pam ewo urade ani e serious sunsun adwuma eno no uye odifo na nyame ne frɛw na koya ene bi ma edifo ndi apache ebi mo anu achia ebi mo aye te se ya dwodwo no se wo di ama obi awa ne agina sa se ebi ya nyame ntwusu as the prophet but odi wano ena also ye prophet ene o te sa no aba abusua no mu dia ene abusua na kraboa abusua na duade abusua na pam no ene wode okay odi for your sister issue yi ne wedding ring na ehira in the first place no ma wo ko pe biato adamfo wo ton ma na besi ne adamfo na ye mu bibi omo de fa no so na adamfo na aya na wo hwemu a abusua no na link to sa ne ma wezi me dey straight from oba ne ma me fi oh okay oba ne ma we nyina unse ka ne ya pam ena oba ne ma me fi no dudu na ye bayi okay ma ne ma me fi dudu na ye bayi me kan ena mema no ya henie okay ma no dudu na chi ye bayi ena mema no ya henie o ka yira ade na okoto e no mfa nkoma wo sofo na on fortify them farmer so ti ase na one akra ehira in the first place no no so enya asema o se be wale na wo ka wa betumi ahira sa eja wo yitu wo ya de we bia wo ya no ne me ka se ya pam a ewu abuhien ni agina wo na wo se obetumi aye ene yen so se ya ha ne ye nware ba ha wo ba da ben ene wo se no hwan wa ba ba ware wa je abuhien ni ani munyam wo sister penny di be 49 55 onware wo do de wo di na chire di be 37 ya bumu a wo by hasi de gugu fia ono nso nware wo ba ye suko no ma 21 years wa kwa fa boga am na be ye ho ade ene ye boga ye di na adwuma be si on the mall first ye be take boga na adwuma secondly ye be take na adwene te na ne honhom afa ni nsa musika no yetimi atanfo timi take obi eno owo eno mode ye nipa adwene no oh odiye senka mo peke ko sanka mo eti nsem amanfo beka obetake wa adwene meme yiri be ko ware ni senka ya bo medam ni pali fi o mo buhie mo ma ni fie ba o ba ne na ne hase eja na adwene mu se eja go ena chance eson ena chance ye nwa nkontomre meka na wo waso ache uko fie bi mabusa kontomre dari wom ena ye de ntoma nwura fita aboma me na sen ena oba me chance prophet ye disie ni ade na wodi eja ebeji ye disie na free ensam aho ye fi ade ye nte saa o oba bie mu na oye fu bodanfo o sa ba bie third one oba bi na ne nsa na ye dade ne ne nyina ye dade but o nipa na ntopa enye easy ti mi dini su aware na wo kono me chirawo mi dini su wie na physical wo appear wo ba mi nchan physical wo ye tia wo ntia wo ye pem wo mpem wo ya catro si ye ba no unti mi mpo oja e meje me ba no en kalasi e kwa mo bo be da wo ba spirit of madness wo invoke ma ne ba because of all the time of bearings e ba na ntem e wade e be pam na kontem several times enti se wo kofie bi mu a busa unti mi empem wa pe obi a orden obi a ahose na connect ko ho na obi nhwewachi emfama onhwe kwa ma se musuo ne san bi ba wa bo amane na wati begina yiye ne rade ni monyam se aye kese jama nti odi for sa rings ya kofa ensama be wenye dedi kan ya esi sa aso wona ebi asesi pa no kwa wo wuye sa enti obi akoto kawa anaye ye kawa obi wo ko hyeda ma wo ma mu ye bi yama no ede na yenya se be ye ho afiri sa na ma we nyina
unse obapa kana nkasa baby e derive enwuma ne free e ya asase mu na asase bia wotumi a ediso waba betumi wa nyankoma de ade ne wo me eye me dia okay me ma de ni every year me hia we e wo ma de ne free me nchen koe wa ba be kan nsa no oni mo be oni mo we wo de mo ton ma the only man say blasphemy na kwa ko pimpim so aye ka no fefefe e de ama wa ko e for better for wa dwini sha wo de fans wa dwini sha so ti ase wa dwini wo fom ade ne onsa kan ye de ma odifo ananse obi a ohye onyame every 21 days ansa na mo be ko on the altar ansa no ba be shira ware ne so ntini kwa so le ka ware ko to fie hwe wan na ka se ye mfa to fie onsa kape me baby kaya ya bo ayi abusuan penin da mo aware na se o ba bu sam se prophet o se ne wan a be jina ma me ba fun we ya ware na de ba na ware ye no o firi ayi kape man fie ya aware ye topic of the town ayi da kuma the whole da kuma o ma ya branch na mata e be ma no mo ye ma ni ma no na me se he o ba ye mpai bo me ye be hwa ye mu tam me ne be ba no ye be ke bring you know every say at the altar for 4 months wow asa na mo dia ko wa mi ana me dit na no to tore nyoma ba bi o ko bia me ne be ba no na o se kawan e fe keke etori for sa eniema we nyina no aya na botaye ne yedie se nipa no aware ni gu wi a na die ne besi because I mean to one ase kakra unse se omutini edi usu egu aware na wo mo pa kire se wo uni nyame bia uni ba mofo bia uni otitafo bia me pa cho ase enti wo mo kwa mo ye ni bebre ebia wo mo ba wo mo de ni je be wi wa na mo nso aware ni mo no entomo mo de ba enwoma mo de ba no bebre na abusuan ba nu no wo mo kutia ni bone etimi a edo ma de eba ye exchange presence ba ye mfa man physical ye di wura aware ni ma kire se ye man wo mo age dia wo ti ma je me ho ade dia ene me ne wo di e wo sa de na wo kwa koyi ebu o ti bie ni presence so na wa toni mu obi wo a ofa presence ni na ye dia be che no ebra ye eno so wo aka de ye de ba o mfa won san ka 7 days oba anointing your man de bia ada ya ba ke na esi wo ba mu no odi fo se na wa ko na be kire wa ye kra ti dia se ne na ne dodo na abembebu o wa na be kire we na wan kra na akwa akoti we free ne nchen because ye nya ya obi a be so wra hwehwe de wo ye mie so oba 7 days oba anointing de bia wa count 7 days wi a o so go no bless wa sama be bom pa ya gu so onu atia ma o tema wa ya free odi fo awale ya se asofo hira so eni eme yesi me nya na ma me nya na maje na asofo ja no abom pa ya atene ma no aka ri ko fi enya no ye wona kwan e yesunsu ma de agusua na tena se mu exchange nyoma agusua no so e wo nyoma a wo so eje enti na agusua oba ne papa ti bika sesei be ma no so papa ti bika sesei so ti ase wo ba be fa ye de sie na ko ye exchange nyoma ye exchange se de be agusua de be kan bom ni atena ene agusua na ya kan bom na agusua wo tumi edi so we so hu me di so ene enti mi meje we eye nsuo we eye mframa enti mi meje so ti ase ene na be ba break up na be ba de o ma sen adwene koro osunsun se break up na be ba ye gina agusua yi aware no for bi 10 years 12 years eso pe uhu de be ba eno anu na odi for sister ya sami ya atuni u ebra ye time yi ka wona fini saba ne sanu so ahono ama esi ade ye kaka u jiri se nu wachi ne tuntu anu fo be tinya ba ne so ada o ebeba bebre ebi ni de ebeba unse abusuan eyemuja eno mo pa no odio se obeba social media continuous ra oba benya accident aba betwapo eyebusuan ma ma chi straight yam to se yam to hwe eyebusuan chi straight ena se otie mi a ompe odi aba eni nyenya ompe munsu na onware na adanfo a oton ka wali ma na esi a wadwane no ne botaye ne sei ye bo ne pa ana se unse ebusuan tumi ni timi dane ne hunipa se wani mo ha omo ha o me obetima fa onipa bia na ode na ba bi edi dwuma okay enti enya ono kura ye betima fa ne ho na tumi na sem aba
aba be yes and bia sometimes you wadam for be business was nyame de bi me nyesa wa twi be okesene JK ya wa o se nyame mintimi nyesa wonni me eye ne homo ha ne de body chidom obibia ne onchi o mutimi fa nipa no ma hye nipa ni mu aba physical say o de romo mu furu puase ana so me ya asan ma so fo ni bi obeba ti say o church member obefa o church member bi ni shu na o de aba na o aba ba ye de owi a wi okọ wase wi na adwuma saa de tie etwa wi na adwuma o hu ni oba bia bi o be hu no kura na madam fo de ba no onyo no a na ko e ba ho say ye pew sere madam fo na nche oni shuba ye pew de abefa oni pa no so ye de nya saa de tie okay odi for ye kwa IGP issue ni sister edi woni to fa nefa number to Daniel me da si bebere me de me kan chewa ne se o kwa ware ebusa empanimfo ka e na kai ye nse ne saa keke so be betima maintain atenem kopem se rade animunyam se o kan 70 to 90 years na 100 years na ene na o so 90 sunsun afei IGP case no we any case e your police case in the sight of God we am ko be bia entimi mringe IGP form ejiwa be wow yes and the ofie no me any amane empa hoda say what you say obetima from ya me atwetwe nkomo pese gina pam ye bon chi do me gina bibi ma wa number ne ba ko pe 053 255 3511 053 255 3511 share Facebook nyame akwa bena na ye monkomo program bibiri ho manu ato baba odi for ye dasi etawusia audios are trendy wa abefo ntinta video ni so se IGP Dr. George Dampare ni pakuo bi bɔ na ho process ye ntu na de so de a ene 2024 general election obeye MPP fo nyedoa im so ye NDC ni kese pa enkofo atro madwen se we di enhwehwemu ensi ase ebre bia audio ba ne ye ka ho asem a so we enyamenia obi na di bia hyehye na ya brushing off ba we di empanyimfo osrese ebre we nkomo hwehwemu na nipa o mutai hye kokombo sa apon mani pia bonte no oman mra asotwe esafata wo ne mfama wo mu na nyensen na ho maami ya ne kawa ayira wakoto bi ahye na enene nsa etie no odifo bena wachechire mu e de nsem bebre aba e kire se nipa ese emi ani da ho na sa wo so ko ware wo ba na opeka wa hye de a ne wa peka wa no upe wi a fama nyame asofo bi a nyame nsa wo muso no mu a we sa de a eni aware no be ko no wa sa ba minim so obi hwe baba na hune se o meme de ma afa anhye hu bi emu ma afa ma asofo bi abat ya ware ni guso enko ebi a wona wo so de no yakopon edi ama na ebi wo nso a eguso ebi wo ma no nti wo de ne edi a no wa penyame asofo ebi na wa boa se de be ya bibia so betumi aka na ware na wo mu so no wani etimi agi aha aye too much age wada roma mi jam ho akoyi mo mo de bia some subscribe to your channel no wo share your videos from afofro wo wi a notification bell no de nya pa ebre bia wo be mi aso no ya upload new videos a wo sa ebeka ye ba live on so a wo sa ebeka ye ba sa share da se ne o dwuma de foforo so biem na efia se wa enemy day abusia makra